Kawai ke jingja aksiden ke belajar mentah kamit ke arpusan terik nailur arjar arpusan ha kapor kumba shipau beji hajan civil hospital Shillong ha kawai ke kali iten ke badon new registration number ML not santi license iwe not kala kongpong harut surok katkum ketelong kubor bala yolum lai thu bakani ke jingja kalaja ha kawai ke kali ke badon new registration number ML not san Z nyau lai sau kadang mi nak kerdop ke civil hospital Shillong kat bakani ke kali iten kadang hiar na kithan barik sha civil hospital Shillong bat kamut ban kiar ya ketika kali bami na civil hospital henry kala kongpong no bat lalit ban ya kawai ke skuti ya kini kinong nya kali bat skuti la penkit no civil hospital ban yo ya kejing sumar Kali setengah. Tim dan sundur ni boleh mengalir. Sundur ni boleh lah. Biasa kekerja. Biasa pula. Kadang mi lagi teri ngambut linyo siyem nadu nang tina mabarik nang wan sini dia bare poe hangi mi kawai kali nang ni nagit kami kali nang ni nagit ketika wan ka item rong ni tang i naman ngabut nadin tu ka dia ula penhiar kiu direct ya tu kali ban met yang akin nanti ngadang ya na side di side lejong ka ban met yang akin kali uta ka bami panan ng disability kadi katata ngai kadi tata kamut ni ukali aiten bawan ula penher ba kamut ula penher kamut pipi dan kamut ni wan dia ngam kadang but nadin hi lang la marjan hi dia ka su ka kiu ya tu kali ban met yang akin kamut pipi dan kalian kamon dan hanang deh Gastisha man ngam tibru su res phang tu ngala long ayu ben su ay ngada kendit ngala long ngam tibru ta ngasu ayu ben sibel lalong ni pa ele din kekti la su ala mong ni ta sengkai sadam
sadam de lasai gila kawan yang di dokternya yang benih ekasi tak Kalau mesti baji. ceput dunai Itu, bang ngarang ya deh kali. Entah dengan tips ini, because ngikos kuti kawan ni kali kawan. Dengan orang beri concern tu, dengan i lajan hit kuti dengan hai sini sekarang itu kini apa civil kali kayu. After that, dan ang tapat kaliru katungku nak tak kakalana. Katungku benar tak kalau. Dan katungku apa kani ka roadside kani ka ini. Hani apa roadside. Lai lai lah.